Ngo ku butare ngo ucupfa, naje kurondera urupfu. Rero ubutare n'ubwami bw'igihugu, none mwabo privatije mubwira gwanyu bigenze gute? Mwabugize gwanyu bigenze gute, ko mwese mufite amajipe V8, mwese muri abamiliyardere ngaho? Abandi mwafashe mushora ubutare, amadevize muca muyajana kuyagura amazu hanze, mwubaka ama industries hanze, amahera yose y'igihugu muja kuyakoresha hanze, mwimvye ubutare. Wumva rero umaze gushika ku matone amamiliyoni 10 12. Muraca yumva amahera ari N'amamiliyaridi menshi cyane. Y'amadolari. Rwose y'amadolari, nk'amamiliyaridi 50 y'amadolari arenga. Amamiliyaridi 50 y'amadolari ni imyaka yo kubaho Uburundi twori umuhero w'isi uzorinda ushika turya. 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 Wari uzi ko telefone yawe, ordinateur ukoresha, ndetse na zimwe mu modoka zigezweho zikozwe mu butare nka coltan, nickel, cobalt canke cuivre? Ubu n'ubutare budahari, iyi si ya tekinoloji y'ibisayangana itoshobora kubaho. Ico benshi batari bazi ni uko igice kinini c'ubu butare mpejeje kuvuga kiri mu karere ka Afurika yo hagati, na cane cane mu Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abahinga bavuga ko ibice vyoba birenga 60% vya nickel yose iri kw'isi iri ngaha mu Burundi. Si nickel gusa, igihugu cuzuye ubutare bwa coltan, cuivre, fer, terres rares n'ayandi mabuye y'agaciro kadasanzwe dukunda guca ko tutazi ko hari imari ziriko ziraronderwa n'isi y'iki gihe. Iyi ni inkuru nziza ishobora gushimisha buri Murundi wese, ariko ikibabaje ni uko ubu butare butariko buratungisha Abarundi bene ubutunzi, ahubwo buriko buratungisha akagwi gato cane kagize Uburundi cibare cabo, nk'abakoroni b'Ababirigi bari biganje imbere ya Rwagasore. General, urarushe, urarushe. Ndabakurikirana ijoro n'umutaga, bakumbonesha kure. Aha hariho ekipe nshaka kubabwira igifukamye mu nda ikoramo iki gihugu. Hari abantu ntibebwe ko ari mw'ijuru, bari abantu umuntu akora akazi mu mwaka umwe akabaje kugura etaje Bujumbura. Igihugu kirimo isiha. Iyo ekipe mushireho komisiyo, mugasanga ndabasha muzoca mu mpana. Ariko mu vy'ukuri ni bande bigarurira itunga ry'Uburundi mu gihe abo ryagenewe badafise amazi, amatara, igitoro, ifumbire n'ibindi? Ni bande bishimira kubona Uburundi buguma mu bukene mu gihe itunga twokwikoze ko bari kuri nyiruza izuba riva? Muri iyi video uraza gutahura ukuri kuri nyuma y'ubucukuzi bw'ubutare bw'Uburundi, amabanga y'uburyo bunyuruzwa leta ntibone n'igiceri. Uraza kandi gutahura intambara Perezida Evariste Ndayishimiye yatanguje kuri iyi mafia yanyunyuje igihugu kuva mu mwaka wa 2006, ubutare bw'imbwa, gushika uno munsi aho twatangiye kubona ikamyo za mbere zerekanwa ku mugaragaro ko zishoye ubutare ejo bundi kw'igenekerezo rya 7 Gitugutu umwaka wa 2025. Nari nababwiye yuko umwaka ari uwa mbere ujanye n'iterambere ry'igihugu, inzira idushikana mu 2060. Uwo mwaka ni uwa mbere, ari uwa mbere. Rero iki ni ikindi kimenyetso ko dutanguye, twafashe inzira. Abarundi, dukura amaboko mu mpuzu, si ibi gusa. Uburundi ni kimwe mu bihugu bifise ubutare bwinshi kurusha ibindi ku isi, ndetse kuri nickel kiri mu bihugu 10 vya mbere. Igice kinini ca nickel kiri mu ruhererekane rw'imisozi ya Musongati na Gitega, aho abahinga bavuga ko hoba hari amatoni ari hagati y'imiliyoni 150 n'imiliyoni 200 y'ubutare bwa nickel, cuivre na cobalt. Hampande ya nickel, Uburundi bufise amasiti 170 y'ubutare. Muri ayo, 47 arimwo inzahabu, 120 arimwo ubutare bwa tantale, étain na tungstène, n'ayandi masite kandi akomeza kuvumburwa mu gihugu arimwo ubutare nka bauxite, galene hamwe na améthyste. Ubu butare ni karahara mu ruganda, ntibacura amatelefone, imashini nyabwonko, amabateri ya za modoka zikoresha umuyaga nkuba, ibigwanisho bigezweho, ndetse muri make isi y'iki gihe tugezemwo yubakiye kuri ubu butare. Ubutare mu Burundi bwatanguye kwibonekeza ku ngoma y'Ababirigi hagati y'umwaka wa 1930 n'umwaka wa 1940. Iki gihe aba bakoroni b'Ababirigi, nk'uko bariko barabikora muri Zayire mu kwiga ahantu hose hoba hari ubutare, ni nako babikoze mu Burundi, maze baza gutangazwa n'ibyo basanze munsi y'isi y'iki gihugu. Babonye inzahabu, babona nickel, babona cassitérite canke étain, babona coltan na wolframite mu bice byose by'igihugu. Batanguye kwimba, bakuriza indege buri munsi batwara iwabo i Buruseli ku mwami Leopold wa Gatatu. Inyuma yo kwikukira ku Burundi, ubutegetsi bwa Micombero na Bagaza bwisunze ku vyigwa byo kumenya ahantu hari ubutare mu Burundi. Bahamagaye abageologi bavuye mu bihugu by'Uburusiya na Yugoslavi, maze baza kumenya ko Burundi bufise ibice birenga 60% vya nikele yose iri ku isi. Ni naho baje kumenya ibirombwe bikomakomeye vyuzuyemo nikele nyinshi Musongati wagana Nyabikere. Nikele yaharurwa mu matoni arenga 150,000,000. Mu mwaka w'1982 leta y'Abagaza yashatse gutangura kwimba ubutare. Habaye ibiganiro hagati y'amasosiyete yimba ubutare y'Abanyakanada, Australia, ariko ku mpamvu zitandukanye aya makompanyi ntiyahuje n'ubutegetsi bwa Bagaza, maze projet yo kwimba ibirabangiriwe. Hagati y'umwaka w'1993 n'2005 Uburundi bwari bufise ikibazo c'umutekano muke nk'ibindi bisata vyose. Igisata c'ubutare naco nyene carasubiye inyuma, nta projet nimwe canke ubushake bwo kwimba ubutare mu muco yigeze ibaho. N'ababikora babikora mu kinyegero, bakimba hanyuma bakishorera amafaranga bagashira ku inyuma. Inyuma y'intambara ahongiye kuvuka imigambi yo kwimba ubutare, hongera guhamagurwa amasosiyete yo hanze nka Bureau d'études Canadien Argosy Minerals yashaka ubutare bw'Imusongati. Hariho kandi na societe African Nickel Limited hamwe na societe y'Abarusiya Burundi Mining Metallurgy yahawe lisansi yo kwimba mu kiringo c'imyaka 30, ariko projet za guhagarara kubera ibibazo bitandukanye harimo infrastructure no kutumvikana ku bijanye n'inyungu z'amafaranga azova muri ubu butare. Ariko hampande y'aya masosiyete y'abariko gusa na guverinoma ya nyakwigendera Petero Nkurunziza, amakoperative yigenga yakomeza kwimba. Aha twovuga gucukura inzahabu muri Buhumuza, mu Cibitoke, Kabarore n'ahandi. Igitangaje kandi kinababaje ni uko izi nzahabu n'ubundi butare nka coltan na cassiterite butungura umunyagihugu n'umwe, kubera ko bwatungisha ababene amakoperative wasanga kenshi afiswe n'abategetsi bari muri leta. Ubutare bwarashogwa kenshi bugacishwa muri Kongo canke Tanzania, vyose bikarangira mu kigega ca leta ata n'igiceri ca 50 cinjiyeyo. Mu mwaka wa 2021 Evariste Ndayishimiye amaze gushikira ubutegetsi yahagaritse amakontra mwamwe yavuga ko arayo gusahura igihugu. Niho yavuga ko ikibazo c'ubutara cifatiye mu minwe, avuga ko Burundi butokomeza kuguma bukenye kandi bwicaye ku butunzi. Yavuguruye amategeko agenga ubutare mu Burundi, hahinyanyugwa itegeko rya kera ryagenga ubutare, itegeko nimero 1 agakoni 21 ryari ryasinywe ku igenekerezo rya 15 Gitugutu umwaka wa 2013, hasinywe irindi rishasha itegeko nomero 1 agakoni 19 ryashizweho umukono ku igenekerezo rya 4 Myandagaro umwaka wa 2023. Iri tegeko rishasha ryashira igisata c'ubutare mu minwe ya leta, ahagizeza Abarundi ko inyungu z'ubutare zizobiza Abarundi, apana akagwi gatoya k'Abarundi canke amashirahamwe y'abanyamahanga. Mu mwaka wa 2024 Ndayishimiye yaje kugwa ku kirombwe cari canyagijwe n'abazungu ku mutumba Murehe uri mu buraruko bw'igihugu c'u Burundi mu ntara ya Kirundo iri muri Butanyerera. Aba bazungu basize bazibiye kino kirombwe kugira Abarundi ntibaze babice n'ikanda. Vyaje kumenyekana ko ubutare bwa cassiterite buri kuri uwo mutumba wa Murehe bungana n'itoni 12,700,000. Ndayishimiye ati tuzopfa tujya. Uca wumva rero umaze gushika ku matone amamiliyoni 10 12, muraca yumva amahera ari n'amamiliyaridi menshi cyane gose y'amadolari, nk'amamiliyaridi 50 y'amadolari arenga. Amamiliyaridi 50 y'amadolari ni imyaka yo kubaho Uburundi. Kori umuhero wese uzorinda ushika turya. Turya. Muri uyu mwaka kandi Perezida Ndayishimiye yakomeje urugamba rwo kurwanya abanyuruzi ritunga ry'igihugu. Ni mu majambo akomeye yo kubagabisha ati nyabuna muzana ubu butare mwanyegeje, nayo ubundi nkazobwifatira izobasezi direct. Umuntu rero n'ubu nofata afite stock itazwi na leta, amenye ko nca ndayisegisa kuko mbona umenga ba OBM babifata binanira cyane bakakomwa barasa. Enzo zaki ngo uruko runini gose. Muchake mubwirana abantu bose. Umuntu wese azi ko afise stock y'ubutare. Nabumenyesha hakiri kare. Ntabwo tumwaze uko tuzomuha amahera. Tuzomuha amahera kuko ni Umurundi. Ntawe tubwatsi twe turavuga tuti ubu twasanze itoni ni uku kubera ubuva nivyo tukareka. Reka ntiwirirwe urapfa, rero dushaka ko ubutare aho buri kurya ikawa, abenegihugu barimo ikawa bagashobora. Ubu butare ni ubw'igihugu, ni ubw'abenegihugu bose. Ni ukuvuga wewe waba ubonye uca umenyesha uti hano hari hantu mbonye ubutare, ati tubwimbe bureze, mugaca mumenya muti ntaya nuba nta kamaro ko kunyegeza stock, ahubwo urayizana kuko tuweze uzofata hacishije ku ruhande ntagazowe. Yanatangaje icese ko Uburundi butangiye gushora, atari bimwe byaca mu kinyegero Abarundi ntibamenye iyo bwaciye. Ati no munsi umurimo w'Abarundi ureze, ati rero nico gihe cyo gutangura kuwusoroma ku mugaragaro. Twagize, urabona, kugira ngo usorome ahantu ubanza kuhaharura, uratema, ugaharura, ukavyirira. Aha novuga yuko twe twariko turavyirira, iyi ni imponje, kuko ubu hariho ibikorwa birazosubiramo ko twamaze kuhabona, nta kurondeza tumurika. Ubu twamaze kubona ko Uburundi bwose bwuzuye ubutaka. Ico nobabwira ni uko hose twasanze mu ntara zose huzuye ubutare butari no mu kuzimu kwa kure, ubutare buri hagufi cyane. Maze iminsi mubona nja kuraba aho bariko barabwimba, n'ubu mwabonye aho nciye ngaha haruguru mw'isare ahari cuivre. Abazungu bari barimvye baratwara, mugabo nta nimwe atwibibanga basize bahugaye, nico gitangaje. Mugubu rero twatawe kubibona, amaso yacu yugurutse. Iyo rero n'umwimbo wa mbere dushoye, Uburundi nabwo buronke ico bushora hanze. Nico gituma iki ni umwizero yuko dushoye hanze natwe turaronka ya mahera tujana gusumisha ivyo tudakora i Burundi, ivyo tutagira i Burundi. Ivyo ari na vyinshi cyane, kuko tumaze kubona ubutare hari n'ivyo twara tugurira hanze, ubu ahubwo tuzoronka amahera kugura amamashini yo guca tubikorera gaho iwacu. Niko bigenda mu iterambere, dutangura dukora ivy'amaboko, yego turemera ubu bakatuzimba, mugabo ayo dukuye nayacagura ayandi mamashini yo kugwiza umwimbu, twongere mu nyuma tugire n'amamashini yo guhingura, gushikaho natwe tuzoshora ibikoresho twakoreye ngaha mu Burundi. Byose rero bigira intango. Rero icyo nabwira Abarundi ni uko umuntu wese azobona ahantu hari ubutare aca twereka, kuko ntituhatabikiza hose bikunda. Aho uzobona ahantu hose ari ikintu c'ubutare aca tubwira, duce rutangura kwimba. Urwaruka rurahari rujejwe kwimba. Abikorera ivyabo bafise imitahe nibaze tubereke ingene bimba n'ingene Uburundi bushobora gushobora. Cambonera n'akandi kanya ko gutera akamo abantu bahora baduhenda ngo barimba ubutare, muga ntitwigere tubona amahera yinjira. Twarasanze ibirombwe vyinshi uko abazungu bimba, hariho n'Abarundi namba bigiye kuri abo bazungu ingene biba igihugu, yawe nivyo babigiyeko, hanyuma nabo baca bariba bagashora ntibazane. Mugubu turahejeje guca inzira, twabonye aho ubutare buca mu gushoka. Nta n'umwe azosubira gushora ubutare adacishije muri iyi nzira ubu, kuko umuhora twawubonye. Tugira turondera amasoko ku isi yose, abantu bakeneye ubwoko bw'ubutare, hama Abarundi abo bavuga ngo barashomye babuze ico bakora, tubajane mu butare bimbe, dushore, baronke amahera, hanyuma n'igihugu cinjize amahera. Abo rero bahora batubwira ko bimba batimba, ari ubwo banyegeza, nabo nyene tugira tuje kuraba. Twarabahaye ikiringo, nabo nyene umwe wese arafise ivyo yiyemeje. Uwo tuzosanga atimbuye, atagira icyo atwereka yimbuye mu byo yiyemeje, uwo duca tumukuramwo ko araduhenda no kuva azoba twiba yimba ajana ahandi. Abo tuzosanga nabo bimbura bakerekana umwimbu, duheze rero dukore amasezerano meza hagati ya leta nabo bagwizatunga, kugira twumvikane ingene umwimbu tuwugabura ku mutahe wabo, bakaronkako inyungu, mugabo n'igihugu kikaronka. Rero ubu novuga nti nari nababwiye yuko umwaka ari uwa mbere ujanye n'iterambere ry'igihugu, inzira idushikana mu 2060. Uwo mwaka ni uwa mbere, ari uwa mbere. Rero iki ni ikindi kimenyetso ko dutanguye, twafashe inzira. Abarundi dukura amaboko mu mpuzu. Si ibi gusa, hariho n'ibindi, gukwega kwega ingenzi, twubake ibibanza vyiza vyiza vy'ingenzi, amahera ave hanze aze ngaha mu gihugu cacu, hanyuma twubake ivyo twari dukenye vyose, dushobore kubikora natwe, duhamagare amahera mva makungu yinjire mu gihugu cacu, duheze tube rero nk'ibihugu nk'ibindi. Abahinga babona ko niba koko uyu murindi wo gushora uzokomeza nk'uko Ndayishimiye abivuga, ubutunzi bw'igihugu. Bushobora kwigwiza na 10 gushika mu mwaka 2035. Ariko ibi bizoshoboka mu gihe bakaboko bari baramenyereye guhaga abandi barundi bashonje bazoba barahanywe. Bitabaye ivyo, ubutare buzokomeza gushogwa, ariko duheruke kubwirwa ko bwashowe gusa, ntitubone igihinduka ku butunzi bw'igihugu. Uburundi bufise ubutunzi isi yose ikeneye, ariko ubwo butunzi buzogira agaciro kaboneka nibwatangira guhindura ubuzima bw'abarundi. Umukuru w'igihugu yijeje abarundi kubashikana ku mbona kazoza y'umwaka wa 2060, aho kizoba ari igihugu giteye imbere. Ubutare rero ni kimwe mu butunzi dushobora kwifashisha kugira dushike kuri iyi mbona kazoza, ariko buno butunzi bushobora kutubera umuvumo mu gihe twokomeza kubukoresha nabi, bugatungisha bake bugakenesha benshi. Ariko kandi bushobora kutubera umuhezagiro mu gihe bwosoromwa neza, bugashogwa, amafaranga akinjira mu kigega ca leta maze agakoreshwa mu gukemura ibibazo bihanze abarundi. Wakoze kubana nanje muri iyi video, ntiwibagire kuyisangiza abandi kandi ufyonde like na subscribe. Tuzosubire mu yindi video.